今回のエピソードは7月16日に東京コメディバーで行われた公開収録でレコーディングされたものです。 YouTube では公開収録の動画もアップされているので、そちらもぜひチェックしてください。そして今回トークが盛り上がってかなりの時間収録していたのですが、無修正のより長いバージョンをお聞きになりたいという方はぜひ裏技エグゼクティブラウンジへのご参加お待ちしています。裏技英語ライブ、はい、イエーイ、足元の悪い中お越しくださいましてありがとうございます。 How do you say、 お、いいですね、雰囲気出てきました。あ、これ裏技英語感出てきましたけれども、 How do you say 足元の悪い中 in English? Oh, I don't know how you'd say that actually. Or when you give a speech on a rainy day, what would you put in the beginning? When you say, 雨の I 中あり think, がとうございます。 what would I say? I would say, in this case, thank you for braving the bad weather. Thank you for braving. Brave って So brave as a verb. Brave って勇敢にも Yeah. この雨を忍んでくれてありがとうございます Yeah. みたいなこと。へえ。Thank you for braving this weather. Thank you for braving the bad weather. The bad weather. Or to be honest, this weather's fine as well. This weather's fine because in context, everyone would know what it means. Yeah. Braving ってね、動詞で使うんですね。Yeah. Well, let's do that again. Thank you for braving the weather and coming to裏技英語 LIVE. はい、今日は足元の悪い中、裏技英語ライブ、公開収録に、東京コメディバーまで来てくださって皆さんどうもありがとうございます。イエーイ。Okay, so it is a celebration of 150 episodes of 裏技英語。はい、裏技英語なんと150回を突破しました。どうもありがとうございます。150だって。Yeah, I know. 150 weeks. 150 weeks, yeah. ね、almost 3 years だね。Almost. 3年前のね。Yeah, Before Corona. Before Corona. 2019年ね。そうね、2019年の夏から3年。で、公開収録は2回目。公開生収録は2回目ですね。Zoom では何度かやってたんですけれども。So everyone who's listening at home, thank you very much for listening as well. My name is BJ Fox and this is... どうも、石井てるみです。よろしくお願いします。And we're not here on Zoom. We're not recording in Amazon like we've been doing a lot recently. We are here live in Shibuya, live at Tokyo Comedy Bar with our listeners. Woo! Yeah! はい、リスナーさんが実際に目の前にで今聞いてくださっていて、ね、ドキドキですね。And it's the perfect number. You know, I was worried too many people might come. But the perfect number given the social distancing that we have to have in place. いやー、本当にちょっとこうなるとそうですよね。So that's spinning positively. いや、本当にスピニングポジティブリー。Well said ですよ。5月5日に前回はね、ここでやったんですけれども、だって5倍ぐらい。5倍か6倍。違うですね、もうね。Don't package that number. いやいやでも本当にちょうどね、このご時世は、本当ね、あと皆さんのお顔と名前もわかるしね。はい。いい感じ。Actually, can we start with that? Like we often one of the first urawazas we talked about on the podcast was when you're in a meeting, it's really important to put your hand up first. When you're on a conference call, it's really important to be the one who announces that your team is there because it's a nice, easy way to give the impression that you're very hardworking. And what did we say to say? Team Japan's here. Team Japan is here. Thank you, Dr. K. Okay, let's imagine we're on a conference call. We're on Zoom. That annoying CMO is coming. And do we have the Japanese office here? Team Japan's here. I don't know about that. もう一回行きましょうか。Yeah, you do the announcement. はい。まあZoom でね、世界中とつながっているテレカンどっちで言いますか？私はテレコンって昔言ってましたけども、テレカンだとして、皆さん揃ってますかと、なんか CMO か CEO が言ったとしますと、じゃあ私が I will announce. So, is everyone here?
こんな感じで言うコール&レスポンスみたいな会議はないかもしれないですけれどもね。はい、Team Japan's here ということで第一声皆さんありがとうございます。But let's settle down. Let's get on with the episode, Terumi. We still have to record. This is going to be episode 153, I believe. はい。And this topic, Terumi, is an NSFW episode. NSFW! NSFW! ここにね、出てますけれども、NSFW! ね、ノース、サウス、イースト、ウエストみたいに見えますけれども、違いますよ。これは以前ね、エピソードでもお伝えしたことあるんですけれども、Do you remember what those letters mean? Not safe for workplace. Yeah, not safe for the work workplace. Workplace. Words that you should not use in the workplace. ね、職場とかでこのメール見るのちょっと危ないよみたいな時にタイトルに使える言葉だったりね、そんな風にご紹介しましたけれども。So actually, tell me, going back a few episodes, do you remember in the ABCs episode, we taught ABCs, XYZ. In the skit, in the conversation with the CMO, I said the CMO might tell you to F off. F off ね。覚えてますよ。だからアルファベットの回だったから F off F っていうアルファベット一つでも、まあ、ある言葉を意味するということでね。Yeah. I remember that, and I remember saying that I said なんか F ワードってどれだけその言っていいものなのか。Actually, Ruben, just in case we say anything naughty, have you got the sound effect ready? Yep. Hang Okay. on. Okay, so if I say fuck, no, come on, Ruben, get it ready. It's very hard to do live. 予測しないといけないですからね。3, 2, 1で言うわけじゃないですからね。So F word is fuck. F Fuck. off means literally for fuck's sake, Ruben. Do it. F off means to fuck off. You know, it's a rude word. F off is a polite-ish way to say F off. Yeah. F off is the politest way to say F off. It's a polite-ish. Ish. Ish way to say Yeah. fuck off ね。Yeah. ファックオフを全然噛み合ってないですけれど全然ガタガタで Lisa すけ is れど not も used to such rough language. We have to be careful. Just,そうですよ。 Yeah. はい。 But, なんだこれはってなっちゃいますからね。はい。but do you remember in that after the episode, you asked me in what situations can you were worried, you were wondering about the F word. What situations そうな could ん you で ever すよ。use the そ F word? の F ワードってこう日本人でももうふざけてファーみたいに言うじゃないですか。Oh, do they? なんか冗談で言いますよね。ファーなんかはっきりとは言わないけど、うん。で多分言っちゃいけない言葉としてなんかクソみたいな感じでファーとか言うこともあるし、もちろん英語の文脈で言っちゃいけないのも知っているんだけれども。けど、ネイティブ・イングリッシュスピーカーの友達に言わせると別にそこまでもう悪い言葉じゃないよ、使い方によってはって聞いたこともあるし、 Yeah. だから友達の間では言ってもいいけど職場では言うべきじゃないのか、だから日本語で言うところのクソぐらいなのかなって私は思ってたんだけれども、まあどちらにしてもちょっと改めてね、どれだけ F ワードってのは安全というか、どういった文脈なら言ってよくって、どういう時に F で置き換えるべきなのか、いろいろこの際 BJ に聞いてみたいなとは常々思ってました。I think at the time my advice was don't use the word. Don't use the word. But at the same time, don't be too offended if you hear the word. Because like you said, I don't think it's that bad. はあはあはあ、使うのはやっぱおすすめしないけれども、言われた時に別にそんなになんかすごいきつい言葉を言われたって思わなくても大丈夫。I think if someone said directly to your face, F off, that's bad. That's a bad use. それはFオフでも F オフでも両方ダメ。Oh, probably either way is bad. But if someone, yeah, but if, in this case, if someone said off to you directly, that'd be rude. But sometimes if Ruben comes in, yeah, and if Ruben came in and said, "Oh, outside, I just saw Gotomaki," I might go off. 全然よくわかんないけど、まだですか。外で後藤真希さん。I don't know why I said Gotomaki. まあまあ多分世代だったんでしょう。はいはい、ごまきさんを見かけました。I'd be like, off. どういうこと？ It means uso. 嘘だろ？ Yeah. ごまきいたぜ。Yeah. Off.
はあ、そういう感じか。それは何、誰かに命令形で言ってんじゃなくて自分に対して言ってんの？ I think I'm saying it into the heavens. なるほど。うわマジかよ。Yeah. ごまきだよ。Yeah. そういう感じなんだ。じゃあそれは BJ に言ってるわけじゃないんだね。Yeah. うん。So I think in that case, you know, 難しい。 and actually I think the I'll say it. We'll edit it afterwards. I think the word fuck is actually a great word. It must be one of the most complicated words in the English language. It's got hundreds of usages. そうよね。もう100通りの意味もあるし、文脈とかもう誰との会話で出てくるかとか、まあそういう意味では偉大な言葉だと。Yeah. Great な言葉って言ったよね。You said great. I think it's a great word. It's In a a good beautiful way. word. Beautiful word. Yeah, and well, especially doing comedy, it's a really powerful word. Like how you use it. It can be funny. It can be angry. It can, you know, show disbelief. It can add emphasis. そうね。There's the emphatic fuck, where you're using it a bit like people might use yo in Japanese. よ。You know, like すごいよ。すごいよのようなの。Fuck. It was すごい。あ、そうなんだよ。よよりは強い気がするけれども、まあでも映画見てても普通にセリフで出てきたり、歌詞なんかにも出てくるよね。ジェームス・ブラントが Fucking High って歌ってたもん。That high is another use of the emphatic. だけど Fucking High はテレビじゃダメだから Flying High に置き換えてたとかね。So fundamentally, I would be very careful on how to use it. As a non-native speaker, you don't know all the different nuances. But at the same time, it's not all that bad in my view. And there are some situations, I would say, especially in the 外資系, where you might come across the word. ネイティブスピーカーからするとそんなに悪い言葉ではないけれど、でもネイティブスピーカーだから使えるのであって、ノンネイティブの人がでもやたら使うものではないだろうね。使わない方がいいよね。Only because if you get it wrong, it sounds terrible. そうでしょ？ Yeah. そうだから私は、まあ、よほどね、なんかちょっとなんかもう飲んでる場でもない限りね、使うのはよしとこうかなと思うんだけれども、職場でも使っていい場所というか文脈があると。I think there are some what would it be? SFW. SFW? Safe for work situations. ああ、そういうことね。さっきのノットが取れたわけね。はいはいはい。セーフフォアワークシチュエーションもあると。職場で行って大丈夫なもあると。本当？へえ、楽しみですね。You have to be smart. You have to be clever. You have to be careful. そうよね。注意深く。なんかわざわざその危険な地雷を踏みに行く勇気は私はないけれども、またでもちょっと知っておくに越したことはないからね。Yeah, well, I think more than anything, just in case if they come up at work, you understand what they are, and if they are said at work, sometimes I feel I've heard Japanese people get very offended by the word. Or like they come to a comedy show and ours and they're like, well, everyone uses the F word a lot. It's really rude. But the reality is not rude. あ、そうなのね。はいはいはい。コメディーショーに来てみんなね F ワードを連発したらね、なんかすごい下品で怖いわみたいになっちゃうけれども、別にそこまでじゃないよ。しかもそれは職場においても出てくることあるよと、まあ、知っておくっていうのはとりあえず大事だから。はい。じゃあ BJ 教えてください。Well, that is exactly what we're going to talk about today on 裏技英語。We're just giving the real live experience. So, firstly, Tedemi, はい。the word fuck. Fuck. The first thing I would say, it's not as offensive now as it was before. 昔ほどオフェンシブではない。攻撃的だったり、なんか侮辱的ではない。昔はでもやっぱりそうだったんだね。When I was a young person, when I was a school kid, even into secondary school, so what we're talking about, I guess end of the century, just before 2000, you would never hear it on TV. In the UK, you would never hear the word on TV. If it was in a film, it would be like a 18 plus, adults only film. BJ が子供の頃、セカンダリースクールって高校？ Yes. 高校生ぐらいまではもう絶対にテレビでは聞くことはなかった。Yeah. で、R18 の映画なんかには出てくることはあった。Well, and if it was like a kids film, but it had that word in, the rating would automatically go to 18. 子供向けの映画でもフッって可愛いキャラクターが一言でも言えば、もう18禁になってたわけね。はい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 。
But now, actually, it's quite common. It's in the Batman films, it's in the X-Men films, it was even in James Bond recently. バットマンの映画 X メンとか、あとジェームス・ボンドの映画の中にも出てきた。Yeah. You recognized it. Oh, he said fuck って。No, she said. She said fuck. Yeah. 今すごい私あれだったね。セクシーストだったね。Well, no, James Bond is a man. It just happened the character was a woman. Yeah. It was M. If anyone watches the films, M, James Bond's boss, said it. And these aren't children's films. You know, I don't think Batman, X-Men are kids' films per se. They're not Pixar. そうだね。But let's assume kids watch them. 子供たちも当然見るでしょうね。こういった有名な映画はね。And this is actually quite common as well throughout time. Words change their meanings, especially rude words slowly lose their violence over time. まあ日本語にもあるかな。まあ時とともに厳しい激しい言葉っていうのはだんだんこう日常的になってくる。なんかあるかな日本語でありますかね。なんか昔は絶対こんなこと言っちゃいけなかったけれども、なんとなくみんな使うようになったよねっていう。やばいとかかな。Really? いや昔はもっと言わなかったですよね。やばいってね。そうですね。確かにどんな意味にもネガティブポジティブ両方出てきますものね。だから程度が激しいものですよね。なんか、はい、古語にもあったようなそういうの。まあいいや。なんかだからとにかく激しい感情を表すときに出てくるという意味ではやばいもそうかもしれないですね。But yeah, so has slowly lost its kind of angry meaning. Or they still has got it, but it's more acceptable now. The word itself, Terumi, means to have sexual intercourse. もともとの意味は、はい、セクシュアルインターコースね。Yeah. もうセックス・アンド・ザ・シティ昔見てた時にね、インターコースって調べたよね。Oh, really? あるのよ。なんかサマンサがね、なんか旦那との夜の生活がうまくいかないからってカウンセラーのところに行って、you know, many years it's natural to have less intercourse みたいなこと言ってて。And you were like, そう。へえ、インターコースって言うんだみたいな。インターナショナルみたいだけど全然意味違うなみたいなね。does the F word come up in Sex and the City? それは具体的にちょっと今パッと出てこないけど、もう出てくるんじゃない？どうですかね。セクサンシーとかで出てきますよねきっとね。できっとねってあんま推測で言うもんじゃないか。It might not do because that was made in the 90s. そうかもしれない。So maybe they were deliberately not putting it on because you put that word in, then all of a sudden you're restricted on where you could be shown in what other countries. Maybe. 散々他の下ネタは出てくるのに F ワードだけなかったってこと？あ、それぐらい F ワードってのはダメだったのね。絶対言っちゃいけない言葉だったんだ。はい。So that's its original meaning. It's a verb, but it can be used as a noun. そのオリジナルミーニングとして of sexual intercourse is the original meaning. But you can now use the word as a noun, a transient verb, an intransient verb, adjective, or like the emphatic F word, an intensifier. It's got many different usages. 今のその性交渉という意味じゃなくてってことではっきり言ってしまいましたけど、そうじゃなくて今のその F ワードっていうのは名詞としても他動詞、自動詞、形容詞、あとちょっと教意語といいますか。I don't know what you call it. 多分インテンシファイア。Intensify, okay. 映画とかでさ BJ Fox とか言うでしょ。I do know what I've once called myself that, yeah. それどういう時に自分を BJ Fox って言うの？ I was imagining what I would be like if I was an American comedian. はい。I was doing like a bad impression. I was making fun of American comedians. アメリカのコメディアンだったらこういうこと言うだろうなっていう感じなんだ。Because I sometimes think American comedians use the F word instead of making jokes. もう一回言って。They use the F word instead of making jokes. そういうことね。はい。とりあえず言っとけみたいなところがあるわけね。私、Yeah, they think, okay, I'll just be rude and everyone will react. 私がなんか見た映画でこう男性同士のね恋愛映画でね、こう久しぶりに再会した時にそう真ん中になんとかって入れて抱き合ってたからってこうやって使うんだなと思って。
そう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 。それを今思い出した。Sorry, Ruben. Okay, I've done some research. Yeah. Okay. In season 1 of Sex and the City, Yeah. Carrie asks Big if he's ever been in love. Do you remember this? No? He was ever be in love with another woman? Yeah. Okay. And his answer is Uh-huh. abso-lutely. Absolutely はよく聞くわ、そうだ。Absolutely の中に。I think that's the final level of the word fuck. That's the highest level, is when you can take the word fucking and put it into another word. Unbelievable. Unbelievable. だから形容詞とか副詞の言葉の間をぶった切って fucking って。Yeah. しかもその ing 系で入れるよね。だから、ing。その Yeah, it doesn't have to be a 形容詞. You could also be I love Manchester United, which is a football team. Man fucking そうそうそう。だから absolutely じゃなくて fucking になるじゃん。Absolutely, yeah. そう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 。現在進行形を入れるよね。Yeah. まあいいんだけど。そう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 。あとさ、shut the fuck up って言うでしょ。Shut the fuck up. これすっごい外国の人言わない？ Yeah, yeah. あれ何？ Shut up. But also, shut the fuck up isn't saying damare. That's also like uso. Shut the fuck up. 嘘でしょみたいな。Uso. I just saw. ごまき。I was going to change. Just saw. 書いてください。書いてください。どうぞ。Just saw Natchan. Outside. ナッチね。ナッチじゃない。ナッチナッチ。ナッチナッチ。うん。Just Shut the fuck up. Shut the fuck up. マジかよ。マジかよ。へえ。これはなんかね、いろんな映画とかじゃなくて友達の外国の人とかが言ってるのよく聞きますね。Shut the fuck up. 最近なんていうかわからないが。Interestingly, if you said the client f***ed me. The client f***ed me? Yeah, the client f***ed me. 大変じゃん。昨日ミーティングの後にみたいな感じ。Yeah. It would mean, it means they betrayed me or they didn't deliver. あ、そうなのね。Yeah. あ、なんかそういうことが起きたんじゃなくって、クライアントに裏切られた。Yeah. あ、びっくりしたね。本当びっくりしましたけれども、The client f***ed me はクライアント裏切ったわ。Yeah. 裏切られたわ。Yeah. そういう意味なんだ。Or another example, a phrase we use quite often, throw under the bus. If I threw Ruben under the bus, Ruben could say, BJ f***ed me in front of the CMO. はあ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 。And that doesn't mean anything sexual. It just means I threw him under the bus. I betrayed him. BJ が CMO の前で僕を裏切ったんだ。犠牲にしたっていう文脈で He f***ed me in front of the CMO. And this is what I want to say when I say, if you hear the word, don't be too offended, because it might be being used in a meaning that you're not aware of. It's a very, very complex word. ということで、このという言葉を聞いたとしても、なんかすごいとてつもなく悪い意味で言ってるっていうふうに思う必要はなくって、もう本当に100通りの文脈次第のいろいろな意味で使われてるから、そんなにビビることではないよと。じゃあこれ職場で The client fucked me とか言ってる人もいるかもしれない。I would say in my current not current company is a bad example. In my previous company, certainly when I was in England, everyone would use words like that. あ、そう、イギリスにいたらみんな、まあもちろんクライアントの前では言わないけれども、裏で職場でもお互い言うぐらいのレベルの言葉ではあるわけね。I f***ed up. What does that mean? Tell me. I f***ed up. なんだろう、混乱しちゃったみたいな感じかな。なんか混乱してめちゃくちゃにしちゃった。I would say it means more simply I made a mistake. I made a big mistake. I made a big mistake. I f***ed up. I f***ed up and I was late for the meeting. へえ。ファックアップで make a mistake と同じ。これは単語帳に載せるべきですよね。ターゲット1800。っていう大学受験向けのとてもローカルなね単語帳があるんですよ。はい。we should add this word to the 高校生用のね単語帳にるべきだと思いましたと。You know, in episode 147, F off, we used to mean f off, and that is it's almost like a safe way to say the word f off. F off.
ちょっと待って。F ってのはそもそも裏切る？違う。I think in the どっか行け。 original meaning means like shine, off, or it means uso. あ、嘘。Yeah, で、それを和らげるために F off。 F off. Yeah, and that's similar. Do you remember we talked about, or MJ Fox talked about Jeannie Mac お is a 母さんは。 phrase to use a safe way to say Jesus Christ. お母 F off is the same way. Yeah. F off。お母様のね MJ フォックスさんがその Jesus Christ ってでなんかその swear words として言うのは危険だから代わりに Jeannie Mac って言って教えてくれましたけれども、それと同じで F off の代わりに F off って言うとちょっと和らぐと。FU は FU. なんかそれが一番子供の頃からこう使っちゃいけない並びとして。Yeah, it's the same thing. F off, FU. Yeah. そうなの？ Yeah. なんか指突き立ててさ FU それ off でも言う？ FU off Off, FU. Yeah, yeah. 同じ意味。Yeah, you're gonna have a real trouble beeping this, Ruben, aren't you? いやちょっとsimply ignorant ね。Well, I think one of the reasons why words like F off and FU are popular is because of TV. They can't use the real word, but they can use the fake word. So then that also just became part of the English language. Because the law, or let's say the BBC's regulations, would say you're not allowed to say this word, this word, this word. And sometimes when you look at the list, there's some really old words no one says. But because you can't say those words, the producers find urawazas like FU. And then all of a sudden that becomes the new word. 放送上言っちゃいけない言葉の代わりにっていうので F で言い換えてたら、まあそっちが逆に定着してきたみたいな、そういったことなのね。But again, these are all grey zones. I might personally, British people swear more than Americans, I think. It's more common to use bad language in the UK and Australia and New Zealand, I think. But I'd always be careful. But let's look at some different ways you might hear it in the workplace. アメリカ英語に比べてこういう F ワードっていうのはブリティッシュの人だったりニュージーランドの人の方がよく使う。Yeah, I would say so. あ、そうなの？ Yeah. でもさっきさ、なんとかって言えばアメリカ人っぽくなるって言ってたじゃん。I was more making a comment about how poor comedians they are. それはアメリカのコメディアンのボキャブラリーのことをちょっといじってただけで、ちょっと swear words としては F ワードはまあアメリカ人のコメディアンはちょっとなんかネタが弱いからそういうファッウェルないとなかなかリアクション取れないという少し差別的な思いをF ワードに逃げるというそういったことだったわけね。はい、ということで実際じゃあどのようにねこういう F ワードがちょっとその仕事の職場でね出てくるっていうことを BJ が言ってましたけれども、なんかちょっと私は想像ができないんですけれども、じゃあどういったシチュエーションで出てくるかというのをスキットで見ていきましょう。Ruben, Wazako, emergency meeting with the CMO, ASAP. What's wrong, BJ? You seem nervous. Yeah, are you okay? The CMO is not happy. Oh, she is never happy. Oh no, this is worse, Ruben. You know how we rolled the dice on the press release? We went under the radar. Oh no. Yeah. Ah, here she is. Team Japan. Team Japan, why was the press release sent out without my approval? Well, you see, the thing is... Don't beat around the bush. Yes. Sorry. It must have slipped through the cracks. FFS, Team Japan. Ooh! Someone's having a bad day. Not now, Ruben. This is a FUBAR situation. FUBAR situation? Come on, Rachel. Yes, it was a mistake, but the press release itself got great coverage. We made a calculated risk. The US office was being too slow. Well, you may have SNAFU'd my relationship with the US team. Oh, that bad. Snuffed? They already think I am running an absolute shit show here in Asia after the Q1 results. Shit show? Okay, is it
SNAFU or just SNAFU? SNAFU. It's an absolute clusterfuck. Oh my. Clusterfuck? It's not the end of the world. How can we spin it positively? I don't know. Can we blame the time difference? Won't work. Or can we throw the agency under the bus? Say that XYZ thought it was approved and it will 110% never happen again. I think we did that last time you went under the radar, BJ. Oh, sorry. We should have waited for your approval. It was just a great opportunity to get onto national TV. Shoulda, woulda, coulda. Sorry, wait. Did you get on national TV? Yes, we got on the morning show segment. Which show? News from around the earth. Ours. Excuse me, Wazako. Watch your language, please. The program is called News from Around the Earth. Ah, that is amazing news. If I can control this narrative, the CEO will love this. Could be a game changer for Japan. Okay, leave it to me. Maybe I can save this after all. Well, sometimes it is better to go under the radar. Good work, Team Japan. I have some questions. Clusterfuck? Shitshow? SNAFU? FUBAR? What the was that all about? What, Wazako? Language, Wazako, please. Gee, watch your mouth. Just say WTF. There is no need to swear in the workplace. Okay, now that was probably a very difficult conversation to follow. It involved a lot of swear words and a couple of new words as well, Terumi. そうですね、聞いたことない言葉たくさん出てきたのでね、スウェアワーズがいっぱい出てきてたかどうかすら私はよくわからなかったですよ。BJ とルーベンはめっちゃ笑ってましたけどね。Yeah. なんかね、それがすごいそのネイティブイングリッシュスピーカーがなんかうわマジウケるわって笑ってる感じだった。I think we were laughing because even though I would argue you can use swear words in a conversation, I would struggle to think of a conversation like that where so many come up so frequently. ね、使っていいとはいえこんなに出てくるとねちょっとおかしいな感じでしょ。 Yeah. There were a lot there. And some of them I would say are 110% okay to use in the workplace. Some of them are more, let's say, grey zones. じゃあ 100% 以上 110% 全然使って OK なものも入ってたし、Yeah. ものによってはちょっとグレー。 Yeah. まあどっちかっていうと使わない方がいいかもしれないものも入っていたということで、それらをこれから見ていくわけですね。So let's look at them in pairs. And the first two words we want to talk about are probably words you're not familiar with, Terumi. SNAFU and FUBAR. スナフィーかと思ったよ。SNAFU. スナフもフーバーってなんか昔アメリカのなんかいたよね、研究所の名前になってるフーバーFUBAR なんか初代なんとか長官みたいなさ、アメリカの人いましたよね。 Yeah. J. Edgar Hoover. そう You thought FUBAR was Hoover. そう They sound so differently, but as I say that, they sound identical. FUBAR and Hoover. HUU HUU じゃない HOOVER だからね多分、Yeah. Hoover and here it is FUBAR. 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 And by the way, SNAFU is spelled SNAFU. Now, what do you think? They're both acronyms, Terumi. はい当時語ってやつですね。 What do you think they stand for? They're- FUBAR and SNAFU. スナフとフーバーだからこの F は両方 F ワードの F なわけだよね、 Yes. きっと。 Yeah. だから SNAFU なんじゃないの Actually, it's not That's- you. じゃない。It's up. アップなんだスナフの FU は。And FUBAR as well. あフーバーもとアップ BAR。 Yeah. Then what does SNA stand for? Yeah, so let's look at SNAFU first. So, like we said, to f up means to make a mistake, and to be fucked up either means to be drunk or it could mean to be having a nightmare. はあ、酔っ払ってしまった時とか having a nightmare めちゃくちゃ大変な状態にある、 Yes, yeah. そういった時も I got fucked up. The situation is fucked up. The situation is fucked up. Yeah. へえへえへえ Or my relationship with my
with my father is f***ed up. あ、もうめちゃくちゃだよ。 Yeah. そんな時にも f***ed up。ほうほうほう。で、SNA は Situation normal, all f***ed up. Situation normal ってことは普通の状況であり全てがめちゃくちゃだ。 Yes. どういうこと？普通の状態なんじゃないの？ This comes from a very famous moment in the Second World War where a soldier had to report what's going on in the war and is everything good? He was like, yeah, situation normal, all up. It's terrible. So in a war, obviously things are very chaotic. あ、何これ第二次世界大戦の中でこう戦っている兵士たちがレポートを報告をするときにいつも通り全てめちゃくちゃですと。Yeah. あ、そういう報告からこの言葉ができているんだ。Yes. 皮肉ですね。Yeah. はあ。So situation S, normal N, A, O, F, well, all up. 全てがup. 状況は通常です。全てがめちゃくちゃです。And because back in those days, well, when you're in a war zone, I imagine you have to be very quick and concise. Often you'll be sending telegrams. Yep. Instead of writing the whole sentence, they would start writing SNAFU. じゃあこの略語でもう SNAFU で Yeah. もうパッと電報なりなんか報告を一歩打つなり、その時に生まれた言葉なんだ。Yeah. 戦時中に生まれたちょっとなんか悲しいというかね、 Yeah. そういった背景があるわけね。 And actually, should we go to FUBAR as well? Let's get that FUBAR. Now, FUBAR is actually very similar. It also comes from the Second World War. あ、FUBARもまた戦時中にできた言葉なのね。And FUBAR stands for up beyond all recognition. Fucked up beyond all recognition。すべての認識？すべてのなんだ認識を超えて何が何だかさっぱりわからないぐらい全部がめちゃくちゃだ。Yeah. へー、beyond all recognition。もう何が何だかしっちゃかめっちゃかでわからないよ。Yeah. And I would say SNAFU and FUBAR are 100% okay to use in a business situation. あ、そうなの？ Yeah. だけどあれでしょ、このスナーフとフーバーという言い方にすればでしょ？ Yeah. Oh, if you say it in that way. Beyond all recognition って言っちゃダメなんだよね。Yeah. This is FUBAR って言うならいいんだ。へー。This is SNAFU. Well, so SNAFU can be used as a noun or a verb. So I snafu'd the relationship. I told a lie to the customer and I snafu'd the relationship. I snafu'd the relationship. Yeah. 動詞として使えるわけ I ね。ruined the relationship. I ruined the relationship. I snafu'd the sales presentation. I snafu'd the sales presentation. Yeah. And FUBAR is often... Time of FUBAR が FUBAR's used a little bit in the same way as nightmare. Oh, this is a bloody FUBAR. Yeah, this is a bloody FUBAR. I would say actually FUBAR is worse than a nightmare. やだね。Yeah. This is a FUBAR とか言う。Well, you don't double fuck. そうだよね。フーバーの F がファックだからファッキンファッ That's キン like になっちゃう pin から。 number. ピンナンバー。 Yeah, okay. ピンナンバーじゃない。ピン自体がもうナンバーって入ってるからってことね。 Yeah, はいはい。青い青空みたいなことね。はいはい。 But actually, no, I would say FUBAR is worse than nightmare because if you remember when I said I'm having a bit of a nightmare, it actually means it's a terrible situation, but leave it to me, it's under control. そうね。もうナイトメア悪夢を見ているけれども、まあちょっと自分で頑張ってコントロールしようとはしている。そんな余地を感じる言葉ではあると。フーバーはもっと悪い。Means everything's gone crazy. もうしっちゃかめっちゃか手のつけようがない。Yeah. I'm having a FUBAR. Yeah. やだね。 And when I hear that, I think of like I remember doing a video games event once, and it was raining outside, so everyone was late. Then all of a sudden the sound didn't work, and then the electricity went down. We couldn't serve drinks, and the whole event was just a FUBAR. 実際そういうことがあったの？ Yeah. ゲーム会社で働いた時に。 Yeah. It wasn't anyone's fault. It's just everything that could go wrong all went wrong at the same time, and it was a FUBAR. そういう時あるよね。 Yeah. 雨降ってて、 Yeah. 電気がもうつながらなくって音も出なくって、今日はだからね、電気がつながっててよかったよね、せめて。 Yeah, that's good. although I did 雨だったけど、うん。 although I did have to take a photo of the wall because water's coming through the wall.
なんかね雨漏りしてるらしいね。 Yeah. さっきもちょっとしてたから、Yeah. 大丈夫かね。まあいいや。Yeah. Anyway. So 2 words there, SNAFU and FUBAR. I would say maybe you don't have to use them, but if they ever come up, you can know, oh, that's what they mean. And there are 2 examples of using the F word in a safe way appropriate for the work environment. じゃあスナフとフーバーっていうのは普通に職場で言ってる人がいても全然おかしくない。Yeah. 皆さん聞いたことあります？職場で。ないです私も、まあ、もしかしたら知らないから気づかなかったのかもしれないけれども、まあじゃあこれからは言ってる人いるなと思えば、Yeah. あこのことかと。ほう実はという言葉が入ってるけれども、まあ、直接言ってるわけではないからね、まあ、とにかく大変な状況だということでね、知っておくに越したことはないのかな。でもなんかそういう状況に見舞われてる人にこう仕事場でなんか近くにいるのもちょっと嫌だけどね自分もその一味ってことだからさ。はいわかりました。Okay. Cambly, we're just going to do a little advert for Cambly. So, you all listen to the episode every single week, I hope, but listening is not just enough. To practice English, to improve English, you actually have to use it. And one way we recommend Terumi is... Cambly! Come on. はい、キャンブリーは、皆さんご存知かも分かりませんけれども、オンライン英語学習アプリでございます。オンデマンド学習アプリですね。オンラインって言った私。はい、オンデマンド英語学習アプリで24時間いつでもアクセスすると、その向こうにはネイティブイングリッシュスピーカーの先生が控えていて、英会話を練習することができるという。これでね、英語を勉強したいけどとか話したいけれど機会がないんだよねという言い訳ができなくなるというね、本当にオンデマンドでいつでも練習できるアプリですので、会話をインプルーブしたいという方はぜひ使ってみてください。 You've got no more excuses, like Terumi says. No more excuses. 便利になったね。Mic up. 便利で便利な時代ですね。はい。And even less of an excuse because right now you can get a free trial lesson for 15 minutes by using the code in kanji urawaza. はい、スペシャルコード裏技と2文字入れていただくと15分の無料レッスンを受けることもできます。 So don't waste any more time. Get practicing and use Cambly. はい、ということでね、はい、ぜひキャンブリーインストールして皆さん英語レッスン挑戦してみてください。Okay, on to the next 2 words. Now, did you hear these 2 words in the conversation? Maybe the 2 words that producer Ruben and I laughed at most. 笑ってたね。Shitshow, Clusterfuck. Shitshow and Clusterfuck. Clusterfuck. Now, these are definitely both grey zones. ダメってことね。I would argue when the swear words shit and are used in compounds like this, they kind of become acceptable. And I've heard these words in business situations. はあ、シットや単体だとダメだけど、こうやって組み合わさると、まあ、やや職場で言ってもよくなる。Yeah. 不思議だよね、言葉って。Yeah. It just sound funny and let's start with Clusterfuck. Now this also has some military beginnings. ああ、こちらもそうなんだね。なんかミリタリー戦争とかから来てるのね。Because cluster comes from not the corona meaning, but it comes from the word cluster bomb. ああ、クラスターボム、収束爆弾。Yeah. これバラバラってなるよ。バラバラ、ああ、なんかそういうオリジンなんだ。And essentially, clusterfuck has the same meaning as a FUBAR. ほう、フーバーと同じ意味。Fucked up beyond all recognition。もうすべての認識を超えてめちゃくちゃだ。Yeah. と同じ。クラスターってのはもうがクラスターになってるってこと。It means like lots of fucking terrible things happened at the same time. Like a cluster bomb goes. はいはいはい This is はい。like little explosions of badness. クラスターってことね。Yeah. Yeah. もうクラスターって言葉をまたコロナの文脈で使うようになったから、イメージはつきやすいっちゃつきやすいけど。はいはいはい。So like, how was the meeting? Oh, it was a clusterfuck. Traffic was bad. I was late. Then the file was so heavy, the video wouldn't load, and I realized at the end the client's name wasn't Tanaka, it was Nakata.
確かにいろいろな出来事がいっぱい起きたと。ファイルもダウンロードできなかったとか、クライアントの名前間違えた、その前に渋滞も起きていた、いろいろなひどいことが起きているから、Clusterfuck. Yeah. And a shit show is similar to this too, but maybe has more of a sense of your responsibility. Clusterfuck はちょっと外部要因が強かったけれども、Shitshow はちょっと自分の責任が強そう。So a clusterfuck might not be your fault. It probably isn't your fault. Clusterfuck はあなたのせいじゃない。Yeah. はい。But a shit show probably was. In that situation before, I called it a clusterfuck, but actually you could say BJ turned up late. BJ wasn't prepared with the file in the correct format. BJ forgot the client's name. Actually, they're all BJ's fault. He was running a shit show. なるほど。さっきの状況を BJ を主語にして書き換えると、BJ が遅れたとか BJ がちゃんとファイルを用意してなかったとか BJ がクライアントの名前を間違えた、そういう時は BJ ran a shit show とか BJ is running a shit show. Yeah. Or if you want to take BJ out of it, you could say it was a shit show. It was a shit show. So in the skit, the CMO said the US already think I am running a shit show in Asia. Run a shit show でフレーズで覚えておくといいですね。So maybe like in that situation, maybe sales aren't very good. Maybe communication is bad. There's been a few different issues already. Now the release has gone out under the radar. It feels like she's not taking responsibility. She's running a shit show. この場合もさっきのクラスターファックと一緒で、なんかいろいろな嫌なことがいっぱい起きてるときに、誰々 is running a shit show。なんとか is already a shit show。Yeah. なるほど。I think you'd be harsh to call it a shit show with just one thing. Ruben? Yeah, I think so. And also, it's embarrassing. Yeah, there's a sense of it's embarrassing as well. Yeah. Like, you're not doing a proper job. Yeah. はははは。もういろいろなことがうまくいっていない。自分がこれ間違えてあれもうまくいってなくて。Yeah. っていう時に、もう恥ずかしい、面目ない、うまくいっていない。Yeah. Running a shit show. And just to point out, both cluster and shit show, they're one word. So it's not a shit space show, it's a shit show. shit show は2語じゃないのね。Yeah. はい、これテストに出ますからね、皆さん。バスルームの間に開けちゃいけないのと一緒ですからね。Well, if you said, if it was just a shit space show, it would just mean a bad show. Like, そうかそうか、別の意味になっちゃうのか。裏技英語 the live, 1-star review, it was a shit show. はい。ただの悪口に、裏技英語のショーの悪口になってしまうわけですね。そこにスペースを分けると。はい。It was a shit show. Yeah. はい。いちごでございます。Okay. So, ladies and gentlemen, that was our second ever 裏技英語 live. イエーイ！裏技英語ライブ、エピソードの収録が間もなく終わろうとしておりますけれども、なんで今日このテーマだったの？ I don't know. Actually, it was. I'm always looking for ideas, and then it was that episode recently when you said, "How does swearing work in the workplace?" そう、F ワードをね、実際どれくらい普通に特に職場で使うのかという話を聞きたかったので、じゃあ私のせいっていうか、そうか、it was my idea. It was your idea, and I just do realize it is like an interesting deep word. そうね、もうこれは多分永遠に fully understand することは難しい言葉なのかなっては思うんだけれども、絶対言ってはいけない言葉って言ってる割には結構みんな口にするし、BJ も別に職場で言うこともあるよなんて言うから、じゃあ実際どういったものがあるのかっていうのをね、私が気になっていたので、Thank you for answering my question. No problem whatsoever. And again, I guess the goal is, because it's such a complex word, don't necessarily use it. It's dangerous in case you use it in the wrong way and people misunderstand. But likewise, perhaps think, maybe there's another meaning I'm not aware of before you get too offended.
だから、私たちが使うのはおそらくやめといた方がいいんですけれども、聞いた時にね、これは必ずしもすごい攻撃的だったりだとか侮辱的な意味じゃないんだよと知っておくっていうことが、ね、大事と言いますか、はい、知っておきましょう。はい。So thank you very much for listening. Everyone who came to the show, thank you very much for coming. That was 裏技英語LIVE, and now I need a fucking beer.もうだって BJ とっくに空いてますからね。Yeah. はい、ということで裏技英語ライブ収録来てくださった皆さん本当にありがとうございました。本当 F ワードについてこんだけディープダイブしてたのは、ね、日本でもここだけなんじゃ、世界でも私たちだけなんじゃないかというね、そんな濃い2時間でしたけれども、はい、本当に皆さんありがとうございました。そしてポッドキャストを聞いてくださった皆さんもどうもありがとうございました。また次回お会いしましょう。バイバイ。Bye.今回は7月16日に東京コメディバーで行われた公開収録でレコーディングしたエピソードをお送りしました。 YouTube では当日の様子もアップされているので、そちらもぜひご覧ください。無修正のより長いバージョンをお聞きになりたいという方はぜひ裏技エグゼクティブラウンジへのご参加お待ちしています。